Rawlei caan ah kha ka aw rianṭuan caan si nan rianṭuan program tu cu ka vun theihthiam ve mu. A si khawh chung in rawl ei zong hi hmun khat te rawl ei pi hna thlacam zong hi a hlei cia te thlacam ter hna tu. Thlacam zong an khuk zong kha vun bil ter hna tu. An lu cung zong ah nan kut te chuang in thlacam tu Bible rel piak peng hna tu cun ihnak khaan i nan umter lengmang mi hna he na duhmi paoh va tuah ti khi si. Mirang nan nun i ka huat cemmi le aa ṭha lo cemmi cu ho paoh te nih ihnak khaan he um computer deh zeidah deh na hngal ma? Privacy nan va ti nanmah tein hoimaw ngal khat bantuk hin nan vai i kilh ma khi khi kilh khi a ṭha lo taktak mi si. Hmun khat te nu le pa nih hin discipling nan tuah hna awk si. Nan fale hi bia nan ruah hna nan pawng bak ah hin an um i bia nan ruah hna ding si. Nan nih nan ti nan mah te nan um nan fale kha coka khi an khaan tete cio ah khan TV an rak zoh an duhmi paoh an rak tuah. Hi nun tete kha fak pin chit i zuam hna law nan fale hi Bible le thlacamnak tein nan kalpi hna si ahcun kan fale hi an ṭha ko lai. Sinain nan i palh a si si ahcun kan in lawmhpimi hna hi a rauh hlan ah kan ngaihchiatnak zong ai cang kho ti kha chim kan duhmi si cun kum 18 an hung tlin i inn dang chuah ti bantuk pawl kha fak tein nan run kham hna ding kha ka duh ngaingai mi si. A biapi taktak mi si. Nungak tlangval kum 18 cu an thi tha a ṭhawn saling mui zong an ṭih lo zei zong an ṭih lio lio si cu i nu le pa family i an chuah i anmah dang tein va um cu zeidah an tuah lai ti cu lungleng. Cucaah cun kannih Laimi cu inn dang zong hung chuak hlah u, nan nu le nan pa tampi ah hin nawl ngai tein run um hna law kan Khrihfabu le kan miphun hi a ṭhang ceomo ko lai ti kha ca kan duhmi hna a si. A biapi cu Bible run relpi zungzal hna u, thla run campi zungzal hna a si khawh chung tein nan i pumh caan bal cu lai lei bantuk cu cun a ching nan ngah lai lo cu ka vun theihthiam nain a nu kal ah a pa zong nih vun ding a si a pa kal ah a nu zong nih ding a si nan nupa nan um ah nan nupa tein tipi hna ka tu ti kha a vun chim ka duhmi a si. Fale cu an no lio te cawnpiak hi a hlawk cemmi si upat cang hnu ahcun an hak cang i cawnpiak khawh an si ti lo cu kan dihlak tein kan hngalhmi a si. Innchungkhar khar cu zeidang vialte nakin a biapi cemmi a si. Cun hika hin kan chimmi na vun za ko lo ma? Vial cu cucu a dih ka si ko rua tiah ka ruah. Cun a palinak ah kan zoh ka duhmi cu thil hruk puan ei atu i kan bawngbi bawngbi nan thlak lengmang mi hi Mirang pa ka hal i a si le si lo cu ka hngal lo i nanmah zong nih research va tuah chun te law. Zei ruang dah black pawl hi an bawngbi an cawcawr ti tang tiang an i hruk hnga tiah Mirang bawipa ka hal. In anih cu an tlawm deuh hi cun atu ka ratnak hrawng hi an thil hruk a tayyat ngai black pawl hi mu. Sinain khi ka khuapi deuh hrawng hrawng ah cun an zoh hi ka vui bak hna lo. An hnulei in thli tein video ka zaih hna i a zoh cun nuam taktak si. Hi an tai sawm i hika bak hi a phan i nain an kut kha an thlah bak cu an bawngbi kha tang ah tla bak ve i ti bak khin an i tlaih hi. Ka zoh hna i di cu a riam ngai. Dawt lo ahcun zoh nuam khin si sinain dawt ahcun zaangfak an si. Dawt lonak mit he ti khuanuam zoh ahcun zoh an nuam taktak a vui ka vui hna lo. I zeiruang dah mi hi bawngbi tol hi an i hruk tiah ka hal i ka hawipa nih ka timi cu Negro pa hi oh sorry black pa hi black pa hi court ah an rak kalpi i cu court i an rak kalpi lio ahcun thonginn le court lakar kha anih cu thongtla si caah taisawm rak ngei lo ti taisawm rak ngei lo i thonginn in court i a kal lio ah khan a bawngbi kha tihin ai tlaih ti si ti tin ai tlaih i maka kha ai tlaihnak lungfahnak ah khan khi philh lonak le design thohnak ah khan maka kha black pa thong a rak tlami design kha an i cawn i satal pakhat ah an i tar e si le si lo cu ka hngal lo cu mirang ka hawipa nih ka sinah tette kha mi si. I zei khom hmanh selaw thil hruk puan ei zong hi khoika nai thawk te cun thinlung in ai thawk mi a si. Na thinlung a fel i Pathian tihzahnak na ngeih si ahcun a lulu tein thil ei zong kha a thleng dih ko lai. Cucaah cun na bawngbi cungah hlawm tinak nakin zeidah kan chim hmasa lai ti cun Jesuh nih an dawt ti kha chim hmasa hna law an pianthar i thla an cam i Bible an theih deuh ahcun an nun a puitlin deuh ahcun an bawngbi a tolhmi kha a kai thluahmah lai hnu ahcun a step a upnak zawn ah khan a phan ṭhan te ko lai. Cucaah cun na bawngbi hi hawk ti tuknak cha cun Bible khan kalpi hna law aw Pathian minung nih zeitindah kan hruk ei awk a si ti kha a bia le thlarau in nan kalpi hna seh cun thil puan ei tiang zong kha khatiang kha a hun rem hnga mi si ti hi chim ka duhmi a si. Cun a sining ahcun hi vialte Khrihfabu chung a luhmi hi Khrihfabu Pathian bia le thlarau in kan tha a der tuk caah lenglei nunphung tu kha a chung a lut i chunglei nun tu kha leng a chuak ding si. Pathian nih Khrihfabu a derhnak a ruang hi Khrihfabu chungin ziaza dawh, nun dawh chuak seh ti kha a duhmi si. Atu cu pyawngpian in a si Khrihfabu chung tu zeidah lut? Black design zong a lut, soccer design zong a lut. Ti kanmah tu nih an nun va thlen ding ah khan zeidah lut? Lenglei nunphung tu kha khoika dah lut? Khrihfabu chungah lut. Zeiruang dah Khrihfabu chung hi a luh tiah cun Khrihfabu chung hi a kua. A kua a kuat ca ne a tam tuk a lawng ne a tam tuk a lawng i black design zong ne a ngei anih design zong ne a ne a a lawng tuk ne a a lawn tuk ca khan vawlei lei thil kha thli bantuk a si thli cu ka thli um lo ahcun a lulu in lenglei thli kha a lut lai hika thli a khat ahcun lenglei thli a luh khawh lo bantukin Hika Khrihfa pumpak i piangthar pawl kan nun kha thlarau le biatak in a khah si ahcun black design a lut lai lo, thilhruk puan ei dawh lo design a lut lai lo. Hika le kha a rak khah hau. A khah lo a si si ahcun thil dang kha lut lengmang ko lai ti kha chim ka duhmi a si a tlangpi in. Kanmah Laitlang lei zong ah hin atu i.